Edminson, hi. Mephun nang ke di. Khobor ke kosonlo, mesen nang bo? Gaming, Flash Karbi, hi. Happy Durga Puja di. General Festival lo, la tang wish tha. Bang puja dei lang, methang puja dei di. Ta. Kadokave aphanta, Karbi General Festival kardom lo. Mesen nang ke di, kadokave ta. Pini live kevang abang ke nanglitum pen pu kachingki chethan ni pusi live abang ke. Alam he, ave, thangta. Nanglitum nangkarju ason anta, nangkarju tame. Lasi live kevang lo. Happy General Karbi Youth Festival, Sarkiri Singna. Nangliphan ta lo de. Next video mentu lo upload ji ke sir. Edminson, Edminson. Next video di, neli penap earning asam alom upload tahai bo. Neli kaselam tang dolo, ma upload chot an lo. Video abang si ingnek, ingnek meme ne, ingnek meme me de chini delo. Mote upload po nanglitum abang lang. Lasi lang mesen pute like pinon, langno ta pute dislike pinon. Neli nai toi chulo, langno ta pute dislike pinon po. Athema, langno ta la, pu chinipo pare, oh, langno ta lang pon la, dislike ne pi abang ongret po, ongret lo pu neli ta chinipo mati. Nesi arjulongpo nanglitum di, thangte bo voice clear po. Jangpilin Dokpi, JKYF langdun ik-edet ma nangli ke. Oho, neli langdun ik-e, dun ik-edet. Sarkiri Singnar, neli nangliphan choningriji alam do ti korte. Oh, Sarkiri Singnar, nangli pisi pu-i pu ne nangthan ik tame. Voice clear lo di, Edminson, funny video, sir. I share your video. Ta, funny video penap neli upload parni sam, nang share pino, share parpiklo. Matthew Be, handsome mo korte. Oh, neli handsome mo ya. Ta choro parpiklo de, nanglitum nang ro thek oti he, neliphan he. Ta choro parpiklo. Raikom Rongphar, bong, big fan, ansose nangpangnek ahan mi bonta ponta bong. Toik do, neli ansose nanglitum aphan nangpangnek aphan neli pu, nangselam pisi bompo. Mane, charli neli ta charli son hadi, pare, pulo nanglitum aphan nangpaklang pon bompo, thek anta. Choro parpiklo ik Raikom Rongphar aphan sitame. Comments abang lang-etpo de, nanglitum comments abang ton ton neli reply po. Arjulong lagi di, Klimso Mar, Klimso Mar Productions. Arjulong lagi di voice abang. Hi, Justin Ingti, mesen nang ke di, nangli ta. Kosonson lo komarli, ningve ke dunvangve, dunvangve mo ho. Mate nanglitum nathu ke kosonson lo, pu nelitum West Karbi Anglong ke dolang bon, Chengbong along, Kheroni along dolang bon, piningve. Program abang hadi. Pining abang ke laso keso abor pen amat arnisi si belo di, Jirpading along delo kebisi. Dunlong delo di, ta. Edminson, Punjab si dokok ma. Thangthe mo, next year, 2021. Chevang non Karbi Anglong. Apot ke dun rappet la, lang long rappet po ke di. Moning lang long ke di, ho. 11 years old, tata. Tumpreng ta jutkoklo, Vothatlangso ta jutkoklo. Lalo, tumpreng ta tuwe si jutbom. Non bang chingbong bang dolang pusi khobor long, koson ne. Dun bang do hoi bonta. JKYF alam si chethan ra lo di tumi yo. Hello bro, Monkiri present. Oh, hello. Hi. Mesen lang ke di Monkiri. Next ke koson ma funny bang si kaselam ning bang nang keban tha nang than tha komarli sir atum. Neli ta sakhe lo koson bang si selam ning ma, romantic ma, mate political nat ma, mate kopi bang ma. Nanglitum bang than tha. Koson si kaselam ning ma next bang. Mesen lang bro, non amat ke. Mesen nang, Monkiri, mesen nang. Kaita me ber nangji pu ajat bang lo. Ekdom ingnek ber nangpo. E-ok apran chepamesen nangpo. Yo, son lo. Kangnek ta e-ok apran me pu bang chethan tha. Lasi ingnek nangji pu ekdom. Si lutu lok ya di, lake pavelo. To, tangte. Mata comment lo ha. Hi, hi Tokbi, baban jo. Hi, korte Tokbi, neli ta Rongphar sang ma, tumi korte lo de ha. Dun apor avepin lo, lang kethe ansi chetur prong lo. Oh, nelitum natu lang the, nelitum nata chenam ta, lang the puta. Puta lang lum lap. Pining lang the unpik pining loksi, phong phot phong pho phong throk lang the lo, pining loksi nelitum nata. Em inglum lap, inglum lap lo ta. La nelitum along ma inglum le he ta, la nelitum arong pen aber ba inglum lap. Justin Ingti, where are you from? West Karbi Anglong Tokha, Tokha pa ha. From West Karbi Anglong Tokha. Oh, neli ke Dongkamukam pen, Justin Ingti. Nangli bang ke Tokha pa ha, Tokha. Konat lo ke neli ke arjulong lepin la. Nangli rong ba ya, dia ikha. Konat bang ni. Adminson, funny video le upload ver non. Oh, neli upload verpo de. Nangtum han palang long verpo. Arni bang, arni bang pupe ta nini thom pen isi upload po. Thai Tokbi, nang video lang me-o ti. Netum hem isi ta lang-o nang selam video. Oh, choro parpik lo, nangtum neli video kelang verpo, lapen nanglitum hem isi tame pulang tame. Choro parpik lo. Nanglitum nang support dunnon. Neli nangpu selam bompo. Sarkiri Singnar a-comment bang, lasi nangliphan choningrilo screen along kosonsi F haihui paklang pen padam boiji ma, laso alam klardak pen nangthan thekji ma puti korte. Ta chethan na labang di, Sarkiri Singnar nangkarju bang ne thanpo. La pulote la layer lo de, layer video pupe de. La layer alongsi la phone duita nangpo hedi, la mobile duita nangpo. Apare ladak pen langponbom nangpo, pu langponbompo. Mo laso apot recorded nangpo hedi ho. Recorded nangpo la layer video pu pulang ba hedi, la video kok nangpo. Apar ke athak dokok mati laso apot bang ke photo non a video non seme thak dokok mati layer hedi. Apar ke lapusi padam boipo. La-an do nangli karju alam bang ke la, lalo. Sarkiri Singnar. Karbi funny video ba romantic nangji hedi. To romantic pote neli pina pada prang lom neli hala Hindi film along apot langpo de, para hala scene hedi. Kosonsi romantic apot, romantic apot do pote neli dubbing po nerlo long pare arni sam lom nang upload pipo. De, apar ke nang share pi ne, nanglitum subscriber bang si kom tu lang di komorli yo, nanglitum nang cherapdun kenangsot lang neli 10K bak kosonte neli selam huphu bi bialo, amat subscriber kompik la neli pana support bang kompik yo poni selam nang ati at he. Views ta avepin pin neli ke. Tonta neli views ave pu ningje po e ta neli pu upload bomlo, nanglitum aphan papalang pi at he. Nangli video kelang ning arong pik pik. Choro parpik lo, nanglitum, nangliphan sitame neli video kelang ning chepakarong thekpo. Ya, choro parpik lo. Adminson bang pulthulo. Famous tha komarli sir channel. Oh, Choro parpiklo admission nangli sitame nangli jirpo jirpi atum aphan sitame neli channel nangpa subscribe dun tha lapen neliphan ardi nangpidun tha, neli nonsi kacharlidun lang, lasi neliphan nang support dun, nanglitum kenangsot lang nonsi. Nanglitum support dun si ave pute neli ta thangta avedetji. Adum thu comments, Justin Ingti, tokadi ardilongbomlo korte. Ardilonglo. Sarkiri Singnar comment abang, ente kosonsi klemji ma, nangli video selam pen nangpaklang thekji ma he? On neli non ne thekthelo, alam abang mo next video abang la abang nangli karju alam abang selam nangte selamdetpo. Neli non abang ke selam un-edetpo bon, ning order no. Admission like pen subscribe, share. Klimsomar Cine Production abang pulo. Political alam le bonta pon ik non, 28 Zonal Karbi Youth Festival mate labangso jutang alam ma kachingthurji mate Sum Ronghang aphan kangthum karni pon ahut BJP zindabad pusi Taram Rong, lasi nangli bonta tha. Laso alam di, mo Facebook ne ta online nam di. Pina antum nangchiningri do, laso apot inbox along tame nangchiningri do, laso apot selam tha te, bubu ho. Mane la keba BJP zindabad ho, BJP long live, pini Sum Ronghang zindabad lasonsi hangrem mati di, zonal atum seta he, zonal keba along he. Amat KCS pen ke kacherap dun ke avedet ta latum hedi, mate la inut banghini angbong kachiyokdun abangphu atum dokok pusi neli chinidun. Alam ke halatum aphan bang sai pabon lasi. So, apot abang political alam abang ke tiko marli ho chiyokdun o ta hindet ho. Political hine di, siksa ko la. Ta neliphan pomo online damlo, ajahak atum nangchiningri atum do, laso apot selam tha te pupu. La ingnek meme, kangnek ta, ingnek ta meme, pu ya abang pinang mati yo di. Masi kehang nang ya di ma kali alongsi hang rong pute mene ingnek meme mati alam. Berarti political palut chok ateng lo ke. Toh, tangte lo, bang kam lo lahai ke. Borim, Borim popon jo, Borim Phangcho, nang video lang mesen sen bro. Oh, choro parpiklo Borim Phangcho. Oh, nangli konat pen ni, nanglitum arong chethan rep ma ho. Neli Dongkamukam pen nanglitum abang konat nat ni, neli abang chethan nangpi-al ho. La viewer do-an tha di. Apor mesen lason jo, neli abang lasi. Nanglitum arong konat nat ni, neli ta chini kangtung, neli video nangkelangdun ver. Abangphu arong chini-et pute, halapu pen, east pen seta nanglangdunbom pulote. Oh, so rong pen ta dole, so rong pen ta dole pu chini pu mati di. To tangte, nanglitum arong seta meng chethan tha. Rongkuroi. Oh, Rongkuroi pute, ilitum te bohalo, te, Rongkuroi ke yo. Satgang lo ke di, Rongkuroi ke. Rongkuroi. Video abang share tha komarli live nanglang dun abang kompik lang bon jo. Ati chethan nang ason ason West Karbi Anglong Hongkram pen. Klimsomar Cine Production, Hongkram. Hongkram pen ati bok henlo. Chitibok terai lang di yo. Isa sor oi ma. East Karbi Anglong sor. Karbi Minder, Jengkha pen. Jengkha ta chitibok henlo. Pu West side lo dia. East Karbi Anglong sor video pen di. Ta share ik tha de. Neli ta selam thekthe ti komarli mate pu kabor-i pi-at he. Kabor-i do ni, kabor-i do te thapsot chet pu. Thekthe pen si kabor-i pi-at ba hedi interest do son ba. Oh, neke Langhin pen, bro. Oh, nangli abang East Karbi Anglong lo di, Langhin ke. To, mo nangji, Monkiri present. Akur abang kopine, Monkiri present to jasi bi kalo. Mo nangji de ho, nanglitum ahin sitame Langhin. Klarbong Tungjang, Klarbong Manja pen. Oh, korte Klarbong Tungjang. To. Kardom de ho korte Klarbong. Mo nanglitum ahin atu nangji de neli ta ho. Apor mesen ason he. Karbi Minder Funny ke lang mesen sen, lang mesen sen ti, Karbi Minder, choro parpiklo bongso. Nangli, nang koson popo? Ne lang dak tame nanglitum nanglang berpo hedi, neli ning sampik nanglitum, themane nanglitum na nanglangpi ke neliphan aning nangchingsam lo mati di. Lapen video along do light dopikpik neli dopikpik pu ateng lote pini 800, 900 lason a-light anta nanglitum nangpilo, lapen dislike abang ke kompikpik, lasi nang neli mathalo nanglitum neliphan nangchinghon do pu abang si neli mathalo. Choro parpiklo. Sakiri Singnar, nangli video ke neli share ikpik an. Bang aphan jirpo aphan ta share o an. O choro parpiklo, lasonsi kenangpo biar abang lo, neliphan support binong pulote di, video ke share lapen jirpo aphan subscribe bantha ason he. Kebana. Pura ne subscriber dopo neli ta ne tatsu angsong kebadun chetpo mati di YouTube ahin pusitame amat neli tame video keselam tame tatsu paprangdun chetpo. Choro parpiklo, Sakiri Singnar aphan sitame ansose neliphan kebatha, Bor-im Phangcho Meghalaya bo bane Meghalaya pen. Meghalaya. Meghalaya, Meghalaya a-Karbi lo bo pulote nangli ke di. To choro parpiklo, lapu pen sitame neli video nanglangdun apot choro parpiklo, Bor-im Phangcho aphan sitame, John Timung, JKYF along okoryang cholangdun tha bhai, neke Hamren pen. O koryang abang ante koryang alam abang di. Koryang abang ke to choklo, la koryang abang ke koryang lo abang. Palangdun na. To cholang tha nangli de, John Timung. Enjoy dun tha. Sakiri Singnar, neke Chokihola pen chikorte. Chokihola, Chokihola ta neli abang longle pinlang tiyo, Karbi Anglong along ta chuphuri, chuphuri dun ilang, mane chuphuri along kong ulang neli ke. Ama mo neli hapu vang de. Nanglitum sitame mo chetong tame. Monkiri abang akur nangkethan le yo, Ingti pusi pu, Monkiri present. Ingti, Monkiri, Ingti, tata choro parpiklo akur chethanpo. Klarbong Tungjang. Video bonai ne ma bro, akimi si chonghong dilo. Video bonai ta do ti, amat lasi penap arni samlom upload po pian lo. Nanglitum abang video kelang pen ason ne, nek ne, nek ne, ne ba chine telo, anta bonai ta dolo. Romantic ho, ya de non phong he. Chu arnisi along abang ke political apotsi selamdunlo, la mai drot longle pupo hedi. Facebook along lo pina anche share prang do pupo, mai drot longle pu. Mai drot longle alam abang pulo ya, mai ke, koson pupo meeting abang ke padonang abang ya party ta. Di, kedo chot mati, alam abang ke karjudun aphan henu dolo mati di. Amat kelangdun aphan di mek dolo, lasi meeting abang padonang mati dodun join nangpo ning abangsi kepadun nangpo he, ili ning dokde pe ning lo chibi join nangpo. Lapuson lo je. Amat neli abang ke aso abang ke mai drot longle pusi ekdom hangjo mati di. Amat ko pusi mai drot longledet mo latum meeting pa pisi pado longledetpo. Ka jat party nata pado longle mati. Piat la dokok he, amatsi selamdet piat jo. Tangte ke di, ta choro parpiklo, kelang, nanglitum lang long thai po so video abang. Facebook alongsi neli upload rong prong po, Facebook along. Views ong na Facebook along ba. Dak abang ke YouTube along ne upload do, 3K bak si di mo check am tame nanglitum ta langme langno ta langtha enjoy pitha. Langni ho neli ta selam nai ke lagi le te di. Sakri Singna, neli nangchiningri alam kanghon pen nangli jongsi apor dote video selam pen nangthan ik vek tha dekote. On to chokji nangli, Sakri Singna nangchiningri alam apor abang neli mo selampo apor mesen son di. Apor mesen mane paprap jinpo non nini thom pe. Der chu-ong ke neli tini thudet ta yo. Kaprek kaprek asai do mo di. Alam abang der chu-ong mo tini thudet ma selam thudet puta dan ta the. Game alam hedi Justin Ingti, what game you play? Game alam hedi neli ke game abang ke aphrang 2017 along interest do. Interest do pen koson po selam kebat susi ni hala game he ba ning dok susi de atur pen. Por ke atur pen interest dolo pore aphi pen interest susi dolo pore, PUBG do neli ta PUBG pupu chethang pik mati di PUBG abang hopta erui la neli ke non si ke starting dun lang puyat jo aphrang ning dok dun de amat non lom abang hopta erui lo neli ta khela thekthe pilang ta nangthan pon bom tha mo nen vai tame, keba long online nangtheklong pute nangthan pon bom tha nanglitum ta neli khela o ta man dun ne pe hopta erui lo thekthe pin mati di ati khela de lo. To, choro parpiklo. Live nanglang abang avepin jadi thang keba parvi pinsi live abang prui pot ni pini yo. Amat avedetlo. Nanglang abang kompiklo. Favorite song di? Kalau Hindi ma Karbi lo, mate kopi? Karbi alun lo, mate Hindi alun lo? Karbi alun pulote, Karbi alun ke, kepalo. 16 det di, 16 watching, to favorite song alam si nangli nangkarjulo po di. Karbi alun ke Umpanai, Umpanai Lengji pu alun si neli ning doklo. Labangso alun neli lok Sodar Bey si kelunlo, aphrang nanglitum ta arjulong thai po radio along, neli lok Sodar Bey si Umpanai Lengji pu alun dunlo, laso alun neli ning dok ikpik pia. Alangli abang kopai kelang no pen, labangso pirthe pen alangli chevoi japrang, lapuson jo. Amat nelitum ta pu, puriar do-an sitame alangli alun si pu arjubom, arjubom titilo. Kanghon Mirso pu alun jumesen si, Karbi Mindar di. Kanghon Mirso, Kanghon Mirso. Laso alun hedi, neli ta kachorbat piklo nanglitum neli alun tame arjujupo, karjupo. Neli kelun thekthe mate pu ni interest dokok amat kelun dun pia chudhu si he. Lun thekthe pen ta neli ke, ne dolang tibro mathari. Oh, ning chetheklong, ning chetheklong pulo ke nangliphan ke, Monkiri Ingti aphan ke. Neli ning chethekpik le nangliphan e. Nangli, nanglangdun beri pu neli ning chethe-o. Live ke YouTube along pining vela, kevang chengla, laso video la. Lasi nanglitum pen neliphan nang subscribe dun teman bang ko-an si doma lapen bang ko-an amonit si neliphan nangchingki ma pu. Lasi neli live vanglo. Pipima chingki chethan an ta non live kelong helo ho, komarli. Mo-an ke offline check po. Nanglitum comment do-an ta neli ta online vang mentune, nang reply dun mentune, siksa ko pula. Si nanglitum kopi pima nangkarjui, kopi pima ke non hela, non helo ho. Live along helo. Rakesh Ronghang, nanglun ning dokvik, Rakesh Ronghang kopi alun abang neli journey jirthom abang kelun do, amat koso alun abang ne nangli ning dok abang, Kanghon Mirso alun abang ne, mate koso alun abang ne, chinine hen nangli. Nangli number nangpiji ma korte. Neli mo, koson pupo, mo ha description along ne pidet po laso video along ho. Parke mo, hala description along langdet na. Lun, lun non, lun, lun non, lun, lun, pechat buyo. Larbong Timung. Neli number nang tu mo hala neli description along pidet po. Ata me jahak atum do do la number chipidun pame kapo, ekdom group nang add pon, tapra titi ton pa neli ning dok de. La video ekdom ardi ve group nang add ponpo ekdom hedi lason pa neli ning dok de. Number ke nang pute nangpiji tame pu nang add pon tapra group nang add pon. Lun lun rong non bro. Lun lun thekthe ti, Klarbong Tungjang. Lun lun thekthe neke lapu, kebat chat jo. Lun lun tha ik, kopi alun lo, Kanghon Mirso alun ma. Kanghon Mirso alun de. Kanghon Mirso alun, one, ya, line si de ho, ne thekthe ho tini thu lap lo lun de jarding, ong ma lun ta. De ho. Mirso chini arloso aphanta jirpilo, Mirso alun le, alun ta arjuvi, ta Mirso alun lunpo. Kanghon nang raje keme o Mirso nang nang sonang ji de. Sami pulote nang sonang ji de. Pu-an rasan ke me nang ke kanghon nang son nangji de. Theklong cheng pen ne nang te ne un-e. Pana melo Kumorli, lun ek kete lo pusi ho. Lun ma lun thekthi ti Kumorli ho de ho. Siksak pik lo lake thekthi pen the di. To, tangte nanglitum pi pisi nangkarju ni, nangkarju dolang ma. Chethan nang, chingki nang. O bhai, Mojeti tha, choro parpilo, Klarbong Tungjang. Rohit Tokbi, jumisen lo bro, choro parpilo, Rohit Tokbi, nangli, neli lo nangkarju unpo. Nice song bro, nice song bro, Borim aphan choro parpilo, nangliphan sitame. O, neli non lomso pen video ka-upload di do, nanglitum mo nanglangdun tha. Neli video ka-upload di do non la live damtangdet neli video ka-upload di do. Funny abang kali, mate funny kali Sunday comments box pu hala kebado, nanglitum hedi, la neli video along comments nangpidun an neli la Sunday arni nisi ko nang reply dun a video dui, laso apot neli ka-upload do amat lasi nanglitum a-comment ta dokok ta thek ada nangchelang ta nanglitum pipi ma nangkarju neli la video selam si upload ji non lomso pen. A video selam lo, amat mo upload lok chet po nanglitum a-comment ta do tahai nanglitum pipi ma nangkarju neli hadak si nangthakdun lo. Keba alongsi, video alongsi. Mo upload po nanglitum abang lang. Rakesh Ronghang, hako ko alun le lun non, hako ko alun di. Kopi lun hako ko alun ke, kelun po. Hako ko alun di. Lun ke delo di te ho. Nang funny jume bik bik ti. Sanja di. Oh, nanglitum ne funny video kolo abang si ning dok nai lo. Ini ke nanglitum. What software do you use for edit? Ne di, chulom ya la, Adobe Premiere Pro tame neli non a Filmora si use. Sapso hala abang, keba un-e chat pial lo, amat lasi kaprek use ro. Jirpo chibinang. Chibinang te, chibinang ho. Korte sok ta nang, nanglitum do-an ta neli jirpo saja lo. Lasi. Chingki nang, chethan nang, chimi phone nang. Kachebong ba neli ning dok de, mate la koson popo. Kachebong ba neli ning dok de lapu jirpo chimi phone lason ba neli ning samping nanglitum masa. Chebong ba neli ning tum te pia, chebong chingchek nang, nanglitum mata me neli ning pupe, neli tame nanglitum ma pupe, pia je neli ke. Bong chingchek ba ning dok de, mate pu. Pachelai phone nangji neli ke chalai det abang pinang po, chalai tai lason ya he. Yo lason si kangtung pia. To, ya, SBS channel, ne channel aphan ta nang support dun tha korte. O support vekji korte, che support seroi nang lapu, itum Karbi an le che support pepe te masi nang support jun jilang di, parok abang khei atum support dun delo, lasi che support seroi nang itum le Karbi an le. Itum YouTuber ta Karbi atum non si kacharli dun sai jilang alam abang ke. Mon neta la kethek do-an. Neli YouTube pen atum kachini do-an ta upload bom pu. Isi ni a video upload dolo ni kosonsi YouTube pen tangka kelong kapapra bima pu ta upload lala mid roll, manage mid roll pu di. Jongsi nanglitum a video jongsi 8 minute an dokoklo pulote hala manage mid roll along di hala a yellow color angbong hichet, hichet, hichet lason bimelo. Alam abang ke advertise kevang pensi revenue dobom di, earning po, lasi ilitum tangka longpo. Jo, lason lo. Neli kethek do-an e ining alo chibi yo, ingtung te, nanglitum ta chini neng, nanglitum ta klem tame, nanglitum ta long neng pia. To tangte, laso abang chethan thanang la mid roll abang di, la mid roll kecheng ahut advertise vangpo pulote, jahate kecheng video keplay ahut advertise vang ahut de, ore angbong along advertise pavang aphan la klemvek nangpo, la di, la hichet, hichet, ili, ala, da ining hanglo, 1 minute pen jongsi, 1 minute pensi la advertise pavang ma, 30 second pensi ma 2 second pensi advertise pavang pusitame la ili dak mid-roll along dam te dak ili ning kehang ateng bidun melo. Lapen laso yellow color angdeng anlo pulote advertise vangpo. Vangvek kipu pen tame, 80% ke vangpo. Mane vangdet thai, vangsi ong. Pi alo vanglote, advertise vangklailo pulote, ilitum abang earning abang kepakpo, dopo, lasonlo. Lasi neli halaso video ta kethan do, neli haladak nanglitum check dam tame, nanglitum YouTuber pulote, nanglitum ta chini kenangsotlo labang, keba parang tame earning dopo. Revenue abang kelong ong chetpo, prap chetpo, pi alo. Non om ke funny video bonai ni ma jirpo. Kabonai ta do jirpo Rakesh Ronghang, neli penap arni sam lom nang upload pipo de, lasi nanglitum jirpo jirpo pen neli channel along pa subscribe tha nang, video mo upload te penap upload te nanglitum ta koson pupo nanglang tha. Neli video sita nang share pidun tha korte subscribe kelongji aphan nang bor-i pidun vek tha. O, Sakiri Singnar neli nang bor-i pidunpo, neli ta un-an pen ke nang share pidunpo, puche share raprap na neli video tame share pen nangli video tame neli nang share pipo, de puche share raprap na. Jiten Terang mesenlo korte nang kipu ta. Lalo korte, Jiten Terang alam ke tame YouTuber, Karbi tame nonsi ka kachingthur milang, mane thekthipin, thekthipin, thekthim ta to pumne ta thekthim si ong lang mati di. Amat lake thekthim an tame thanpon nangji pi abang neli puke. Neli ke badai abang ke. Alam abang ke kethekthim pusitame dojoi jai si thekdam long neli Karbi atum ta di lason thanthe, lason klemte lason kelongji thong jat pu lason thanthe jat ti. Alam than nangji pi abang neli matha ke. Pare subscriber po-ong ta ke bai than nangji pi abang. O nanglitum hala neli than nangdung. Laso alam pen ning vang lalo. Hala nanglitum channel abang link abang share ri non la Facebook along tame di. Hala Chrome along dammo la YouTube account hala chedammo hala dak, hala link di hala dak home page along dammo la, YouTube account hadi la Chrome along hadi dammo. Para dak link along hala video selam le dali anta pu ilam than po. Hala question mark tong sub information equal 1 pu tok amo hala dak. Dak toklo la, laso link along fill up det nangpo. Para la copy det non, laso link copy det non di. Copy det non, para Facebook along share pusitame hala YouTube link abang piri non, laso link abang pi non. Jongsi laso link pilo pulote, hala abang direct laso link along click lo pulote, hala subscribe and cancel pu di, laso apot direct klang hampo. Porque laso apot nangklang hampo, ajahak tame aning imi tame nang subscribe pinpo. Ke aning, mane nang subscribe nang tame abang ke cancel po, ta penang alam ni tame la video ke play lo, laso achine a link pensi ke play lo pulote, koson pupo, laso subscribe aphrangsi subscribe nangji pu, laso apot nangklang hamji. Jo lason abangsi klem nangji pi abang, neli than mo video selam pensi ning thanpo laso apot abang. Rajesh Tokbi. Kaziranga pen neli ke korte. Nangli video funny o o ti korte. Oh, Kaziranga di, Kaziranga pulote nelitum Dongkamukam pen pulote Halloween lo. Ta choro parpri lo, nangli Halloween pen. Amonit pusitame neli Dongkamukam amonit video nanglangdunpo choro parpri lo Halloween. Ta hapu ta neli, koson pupo neli video nanglang abang pu dolo pu neli ning chakarong lo. Choro parpri lo Rajesh Tokbi aphan sitame. Rakesh Ronghang nangchuru, nangchonghong dinglo nang funny video si. To la prapjin pen nanglitum lang longdap prangpo neli funny video. Un-an pen neli bor-ipo. Non veke JKYF langdunde ma bro. Neli jirpo atum nanghangponpiklo, neli hadi langdun nang, langdun nang pu. Amat neli abang dundelo pu dunkok. Dundelo pi alo, kecham keche, jo. Di neli ajo ke abang an kebau e hu, ning dok e. Justin Ingti, how many money do you get in monthly? Justin Ingti, la chiklo iwa jon vangle ne poisa kelong pu kali, tangka long pu kali he. Mate mantu ne pen lapu chot jon neli ta, alam pen neli ta views avi pen pin mate. Amat longle neli ta long e. Rakesh Ronghang, ne Dokmoka pen jirpo. Oh, choro parpri lo, Rakesh Ronghang Dokmoka pen nanglangpo, neli Dongkamukam pen korte. Dokmoka abang neli ta chu hala kanghon mir so lo napu first time lo neli live performance vang lang ate kelang jun athu he. Neli hapu vang longlo ephong. Ephong avelang neli ta kevang. Pan chini-ove Dokmoka ta puhat ponput, Diphu dampo puhat ponput, vangput lapu chojarlo ke lu dam long-ove lang ephong bak tu lang. Tebok het pu ateng, tebok het lo te Karbi Anglong arlo cholo kente. Sakri Singnar nangli funny video he korte neli chingki arlo seta ning dokpik an neli ke-share amat. Oh, ba. Koson ya lo lake ho. Lason di, ta choro parpilo nangli ning dok arlo so aphan tame ning pangsamjin non. Dei, Sakri Singnar aphan tame. Neli YouTube pen alam ta, la YouTube pen related alam ta penang an thanpo, alam abang la koson pensi, koson ma, eson ya di. Penang an thanpo neli. Thek an abangke. Aphrang neli kebak ke neli channel amen eson kali, Jonas Singh pu kali, la non la laso channel ta kali. Aphrang ke neli 2018 along pen ke-upload ke Karbi Lamarjan pu nanglitum ta theklong thaipo, Karbi Lamarjan pu neli a-channel amen chibi. La ajahak a-video do la non la present, non la neli, non la live dambom a-channel along, Karbi Lamarjan pu hala video along theklong longpo nanglitum. Lake neli aphrang hala Karbi Lamarjan a-channel along ke-upload dun apotlo, a-video side dilo. Amat hadak pen delete etsi neli dak selam nai pu ma dak ke-upload chu pu ya je non aphi si. Alam ke Karbi Lamarjan pulote neli a-channel amen ke-ir dam bang chetong dam mo-ir ason neli chemas ada. Laso abang dia. Karbi Lamarjan pulote neli personal alam pu non ason kebarat pu ta chelongledet mati di. Amat neli bang lapu kalilo. Kaprek lo mane hala use ledet halaso abangke, halaso channel abangke. Amat neli lasi selam thulo, ladak si video upload thulo. Neli. Anke Karbi Lamarjan pu halaso thu ne kachekhuli ahut bang banghini bangkethom bak do lason nangkhuli de amat channel amen chingli thu ong ong la pial he. Amat neli bang hala bang use ledet je kaprek la. Jirpo, jirpi do-i ne ta nangchinghon bang do-i bo. Upload bompo ba. Nang share pidun bang do-i bo inut banghini ke pial he. Amat lasi la kaprek chekhuli thulo pial je. Non nanglitum bang nangchinghon pen neliphan 3K nangpalelo, lasi 10K tame nangpalelo pusi chiningrilo nanglitum aphan ta. Anke nanglitum nangchinghondun, nangpaledunde pu neli ning chethe-o. 1K pen ko-an money lo longlo jirpo. Rakesh Ronghang. Oh, nang question ma di 1K subscriber pu abang lo di nangli pudam po ke. 1K subscriber dolote lapen 4000 hours doning la kelang bang nangkelangdun di. Dolote nangli monetization apply dun mepo. Apply dun pen hapu thang problem avelo, nangli channel nangli methang apot vek si kacheselamlo, bang a channel mate bang a content a-endunde pinlo pulote nangli monetize nang approve po. Jongsi nangli bang a content jongsi ka-use dun pulote nangliphan bang monetize bang nang approve lo. Jongsi nang approve lo pulote ansi nangli earning po. La nangli video pen nangli video ko-an ma kaselam, dak pensi earning lang. 1K kele pen le tangka kelongji kali. La hapu pen approve det pensi nangliphan bang, nangli bang kebapo. Mane earning po. Nangli video ko-an pen nangli video advertise pensi nangli poisa longpo. Longpepe lang ta $100 an pleng nangji. Ansi longji. Labang ke korte Rakesh Mayong ahut nangkarju, o Rakesh Ronghang. La nangli karju abang ke. Alam nanglitum matha nangne, neli hala isi video selamtang do, la neli channel ke nanglitum chinilo, neli Hindi apot, Hindi film along apotsi upload pulote nanglitum ta chinilo. Hindi film along ke asap sap sap suban ta copyright claim dopik, upload dun longle pu ya jo. Amat ajahak atum nangkarju do, kosonsi dubbing video le nangli Hindi video upload le kosonsi nangliphan nang approve lo. Kosonsi monetize approve po, pu. Nang bisas si atum ta do. Nangsi bisas si pulo neli lasi hala video keselam ta dolo. Da approve ji nanglitum ta neli son selam sita pu hala neli video do. Chobai pote neli screenshot ta medak paklang-et do. La dollar, green dollar hedi la ke approve tang he. Monetize la earning bom a video he lahai pote neli paklang do hadak. Hadak lang tame nanglitum jongsi ahok tente pote. Nangli contact number nangpi tha, nangpi tha korte. O neli laso, la live damtangte la keba. Description along hadi, laso video lo description along langno, hadak dopo. Neli hadak chipipo. Sar Kiri Singnar de longpo nangli. Matha nanglo. Jirsong Photography. Non along ke funny video semar me ma korte? Jirsong, neli semar me kali, semar tang dolo. Amat ka-upload cholo non abang ke. Nanglitum abang ke lang cholo bon. Nanglitum abang langdun. Dei. Angsong Terang. Nangchonghong ding loti jo nang funny video manja pen. Oh, Angsong Terang, kardom korte, Terang sangho. Neli funny video selam tang dolo, nanglitum ta langlong ta prangpo prapjin pen. Manja pen korte, manja pen, manja ta neli vanglong, vang puhat put, Diphu damhut puhat pon put put la-an cholo ti korte, mo nanglitum arong ta me nangjui ho, nangpajui pon tha, neli kejui ning hangpiklo. Hemsing Timung, kanghon mirso pu video nangli ning chingsam o ma ko? Labang hadi ning chingsam o alam abang ke Karbi video pulote langno dak na methang video no bang video no tame ning chingsam nangpo. Athe Karbi tame nongsi koson po, kebadun lang mati, nongsi kabor-idun lang. Lasi langno dak pusitame ning chingsam po, neli lake neli video pu lilo bang video tame neli Karbi video ane ning chingsam o puya. Langno dak ta puyat ba. To, tangte choro parpiklo Hemsing Timung aphan comments po. Rakesh Ronghang, nephan ta funny video nangbonai pithak jirpo. Selamji, neli hala. Koson po, bang nangchiningri apot tame neli selam pi dodo hala. Doman titi hala live chulom le lo, arloso atum tame la Facebook along chuti chethang chi doman titi la video koson po ase prek dak prek dak video share ta prek titi po he, laso apot ajak atum nangchiningri do, mane neli halaso ahut ta bang nangchiningri ateng selam pilo. Mane selam tha lason son piar he, mane halaso apot selam pilo nang mo lang tame. Thekam long mo selam tha pre neli selam po Rakesh Ronghang de matar no. Jirsong Photography upload serak non korte. Upload po de penap arni sam, 5, 6 alom upload po. Arni sam ning upload ke di. Pare ma mobile chot chot po mati di. Sapso kelang phit phit longpo nanglitum tu tame. Live ne lang bang share link kom hek lo ti yo. 10 vel lo di. Share share ban nanglitum ti. Kardom. Kardom, koson pronounce po lake ho, RYJT Entertainment. Kardom, kardom. Rakesh Ronghang nang number rong thak korte please de. Rakesh Ronghang, neli nangchipipo mo, mo la neli number kenang ya de la video description along mo lang mo laso video description along ne chipidetpo. Ne number pare mo hadak en lok lok no de. Joike pen longpo nanglitum matha nangnelo. Pare WhatsApp along ta chingki nang, jat nang, kosonsi me nangji ma, chok nangji ma, kosonsi video selam nangji ma, chingki nang, kosonsi kepangnek nangji ma monit ha. Monit ha pangnek nangji, kangnek nangji ta, koson po, kenangsot lo kemarli di, ta ning oi ta pen ta dulok ta choksi la, ning karong ta kenangji. Sar Kiri Singnar, neli ke bohi kolom ready dinglo la korte, nangli number kelongji aphan, ketokji aphan. Oh, Sar Kiri Singnar nangli matha-ik nanglo, longvekpo nangli ready bom non. Di, longvekpo nangli neli number longvekpo matha nanglo. Di, me kevet ke ho, dok lai lai ma long tu ne nai ke di, longvekpo. Lalo, JKYF kardom, RIGT Entertainment. Oh, kardom, kardom de ho, kardom. Kardom ho, nangliphan ta. Neli ta kardom pilo nangliphan. Ningduk Channel, nangli PFNC funny video selamlo, sir. Neli hedi Filmora pu dolo hala isi software do, hadak pensi selam. Lapen mobile pen pulote nanglitum kebanon, voice record melo de cholo, F do mati di non dopik non ne di, la chongvai kroi, koson po, Viva Video Pro pu tame, KineMaster ta do, kaprek kaprek tame dopik mati non ne. La mobile pen pusi tame, laptop along pusi, la kiba ta chok. Filmora pu pu dei, la ta chok. To, choro parpiklo, neli nangthanlo mati dei, to. Sir kiri, non pudet non ti korte, please pen. Mo neli hala description along si pipo dak, angton mama kenang an. Non ke bang neli number kenang netum ta dokok ta thek arjuse thui. Ai monit ta number chipitap chipipru pu pulo. Mo hala description along bang si pidetpo hala dak ba. Neli number kenang an tuma pen na. Nanglitum pen nangle le he. Dei. To pipilo chingki chethan lang ho, ningve ba. Video bang ta prapjin pen nanglitum bang lang longpo. RIJT Entertainment, nangli ke Mari lang-ik-et lo Rongpharsong. Mari. Oh, ta Mari aphan bodi, ana chophan he. Labo, cho-etlo nelitum ke. Nangli ke Mari lang-ik-et lo. An chophan di. Cho-etlo nelitum ke, mo pen lo. Nelitum ke chodap bole, 7:30 ba de chodet ti. Tarbong Timung an chelo ma korte. Cho-etlo nelitum ke 7:30 pen lo an cho. Chodap pik puya jo. Rakesh Ronghang, nangliphan ke ahok ateng ning sampik. Oh, choro parpiklo, Rakesh Ronghang, neli mo pen pulo di, mane la inut pen karjun long di. Mane lasi selam lang, inut pen karjun longpo, ton chokche rem si latum jo pu system pu sita, to funny pen si pudun na po ba, pia. Theksi ta pia lo jo. Ningduk Channel, nangli video ke lang ning sampik an. Okay ha. Choro parpiklo Ningduk Channel. Oh, nangli rong ke konat ne chethan-ikdet thate. La neliphan nanglang verver amonit atum an. Neli ta rong chini ingtung duk piat jo. Neli Dongkamukam pen lasi nanglitum konat pen ne Ningduk Channel. Abang arong chinine telang neli ba. George Singh, hello, hello, George Singh, mesen nang bo. Mesen nang ke di non mat ke. RIGT Entertainment kalanglo an cho-et lo ma pu aphan lo. Lahai ti, Mari pu di. Ada hal chini dati, asapot bang chethan lo sam mi ho de. To hala bang bang lam lo. Than lo bang lam de. Chitim dopik amarli. Pot dokok lo me di. East pen ake hai. Ta, ta. East pen di, neli ke West pen, West Karbi Anglong. West Karbi Anglong pen. East pen sitame nanglang pot, choro parpiklo, Ningduk Channel aphan sitame. Mane neli video upload pulote nanglitum nang kepadun dun tha de, mane nang share pin dun tha lapen nangli jirpo jirpi atum tame nangpa subscribe dun tha, chining rilo. Rakesh Ronghang, megi jangtung tilang ma korte. Jangtung tilang. Non malomso ba he, por ke jangpo. George Teron, kardom ho, kardom ho, neli ke non kejut apor si nangphodun rong lole laho. Thangthe George Teron, thangthe lang, thangthe lang, korte. Apor chitlang jo, non si, chingki chethan apor chitlo. Neli ta chokche che ason lo jo, mane viewer atum ta kecheng pen pachini live vang pu tha di. O neli hadak post tame nanglitum theklong le ta thek, YouTube along post lo, amat nanglitum theklong le ta theklo. Thangthe lang, apor chitlang ke jo. Mo next pen live vang pute parju pru iti pute post praplang po, pare nanglitum tame nang apor ateng nangchetong thek po di. Rakesh Ronghang, nang ta Karbi Anglong pen ke inut ning nangparong abang lo bro. To, nanglitum neli video kelang ason hopo, ning chepangsam thek ajoine lo, lapen la neli tame thekthedet tame pu nangbor-i pidun bompo, nang keba bompo nanglitum pangnek-i aphan nanglitum aphan. Nanglitum bang nek lote, neli ta ning sampo pi-at bang lo, the nang